Y miren, así se escuchan las calles de Irán hoy, así se escuchan las calles. Es impresionante, es el sonido de una ciudad. Esto es impactante, así suena una ciudad en Irán ahorita. Es impactante la cantidad de gente para que esto se escuche de esa manera. Así suena Irán hoy. Ese es el sonido de Irán esta noche. Y la gente, por supuesto, la gente ya espera que la libertad llegue. Miren. Con las imágenes de Pahlavi, levantando las imágenes de Pahlavi.